Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы боны кадӕн мадзӕлттӕ абон фӕткмӕ гӕсгӕ ацыдысты нӕ республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, министрады разамонджытӕ ӕмӕ ведомствоты кусджытӕ, стӕй тыхы структурӕты минӕвӕрттӕ абон ӕрымысыдысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ. Кадджын мадзалы архайдта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Уый фӕстӕ ӕрбацӕуджытӕн равдыстой, хӕсты рӕстӕг цавӕр хӕцӕнгӕрзтӕй архайдтой, уыдон, стӕй ныртӕккӕ дӕр цӕмӕ ифтонг сты ӕфсӕддонтӕ, уыдон дӕр. Намысы аллейы республикӕйы цӕрджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг равдыст, акодтой хӕстон зарджытӕ. Бынаты уыди ӕфсӕддон техникӕйы равдыст. Ацы хӕдтулгӕтыл архайдтой Сирийы хӕстон цауты. Ӕрбаластой сӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады хъӕппӕрисӕй. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ ахӕм кадджын мадзал Цӕгат Ирыстоны бацӕттӕ кодтой фыццаг хатт. Цӕуынц тынг бирӕ сывӕллӕттӕ дзы и, ӕмӕ кӕсӕм, ветерантӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Нӕ ветерантӕ сты махӕн уӕлахиз бынаты вӕрд ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, цас ма сын баззад, цӕмӕй дзӕбӕхӕй ӕнӕнизӕй цӕрой, ахӕм ӕрдӕгсау ракӕн. Нӕ хъуыддӕгтӕ афтӕ сты мӕ нӕ зӕрдӕ афтӕ фӕзӕгъы алы аз дӕр ӕмӕ алы азӕй алы азмӕ хуыздӕр куыд кӕнӕм ацы бӕрӕгбон, уый нӕ зӕрдӕйы вӕййы. Мӕнӕн рауади мӕмӕ гӕсгӕ адӕм цӕуынц, бузныгтӕ дзурынц. Тынг бацархайдта республикӕйы сӕрдар Битарты Вячеслав. Ӕртӕ мӕйы дӕргъыл алы бон дзырдтам, куыд хуыздӕр саразӕм ацы бӕрӕгбон. Мӕнӕ къухы бафтыди. 74 азы размӕ нӕ хистӕртӕ ӕрхастой Уӕрӕсейӕн дӕр, нӕхъӕн дунейӕн дӕр, Ирыстонӕн дӕр Уӕлахизы бон. Мӕ абон мах рымбырд стӕм, цӕмӕй сын сӕ ном ссарӕм, арфӕ ракӕнӕм, кӕрӕдзийыл бацин кӕнӕм ӕмӕ Уӕлахизы бонӕн уе ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын.